السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muhtaram samein, aijjar doros ibá fotidin uggwá Kuran hádisor doros rakíbolla hoiyóre YouTube or moidde ze uggwá program bana giyé, Touhid channel or ba Desh Bidesh TV r maiddome, ibár 9 nombor sobok, 9 nombor doros. Aijjar unwan óilde, وجوب طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم وترك كل قول لقوله. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor etaat goron, hotá manon, formanbordari goron wajib. Sáñte sáñte Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hotálla hoiyóre, ibá cúde nobir hotá en hoiyóre, ibár sámne fura duniyair hotáre sári don. Hás gorí e hotá yián, e ham yián ói manúicottú óit fare, ói manúicor duara óit fare, zei manúice Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor ahadisor están hoddúr, mokam hoddúr buzé, manúic ibár duara yián sombob, noóile awamor duara ze maincé yián nobuzé, Kuranor fore hádisor mokam fura duniyair, añár dada ók, baf ók, boro alem accíl dóro, to añár dada boro alem accíl, boro hákim accíl, ba aññí ze mozahábor mani, mozahábor imam sáb ibá imam azom accíl, ba háfeze hádis accíl, ín beggín alok zagar moidde. Sórasóri one dañr sámne zodi honó ekkán hotá pec gorí, ibá nobir hádis en hoiyé de óile, ebbe adana dorijar hádis, zoif hádis ó zodi ódde óile, tóile ibár mokam añár dada edde añár baf alem, olama, zedún óibo goi, itarar házaro hotár uore yián nobir hádisor kimot buzé de itarar ham, ahle elomor hás. Hás gorí manúic becbák añáre ahle hádis hoiyóre mone goré, dec bidecot zará siné itara. To aññí ahle hádis no, aññí Hanifi becbák, Hanifi mozahábor zeddúr añáttu toklid gorá foré, yián becbák, cótkara 90 bák Hanifi mozáhab loiyóre, Hanifi mozáhabor furuat loiyóre soli. To iman akidar moidde to eçe honó Hanifi yó nái, Diyobandi yó nái. Iman edde akida, iín beggínor moidde fakka musolman óon zoruri, noóile onor iman hótorar moidde asé. To touhid edde akida loiyóre eçe honó cukti nái, musalahat nái. Touhid edde sóhi akida, fakka musolman ówa foribó eçe. Aññí Diyobandi, 5 bosór Diyobandi nesabor moidde, Diyobandi akidar moidde foijjí, intin hoilé hás noóibo kiyá. Diyobandi honó akida nái. To Kuran hádisor, ahle sunnot wal jamaator akida zibá asé, íba uggwá kiyá. Akidar moidde honó bezal ói no fare. Befare Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hotár sámne fura duniyair hotáre sári don wajib. Ei mouzur uore beca beci Kuran ayat asé, hádis asé. Er bútottu uggwá Kuran ayat, zibá Suratun Nisar 65 nombor ayat, yar moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Ayator torjuma óilde, فلا وربك, Allar kosom, yani Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore hétab goríyore hoódde, tuáñr Robor kosom, لا يؤمنون, ítara, yani manúic ól, tuáñr sahábi ól, ba Mokkar manúic ól, ba ummote Muhammadiya, etón foijjonto fakka imandar boni no faribó, حتى يحكموك, zetón foijjonto niki tuáñre hákim no mane, bisarok no mane, bisar goróinna no mane, fáisala goróinna no mane. Kiyór moidde? فيما شجر بينهم, ítarar dormiyanor moidde ziyán zogra fasad ó ba anbon ó, inor moidde tuáñre zetón foijjonto hákim fáisala goróinna no mane, joj no mane, etón foijjonto ítara imandar ói no faribó. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Cúde eddúr no, fáisala Manonor fore dile toslim gorí lowa foribó. Nobi ekkán fáisala gorí loiye, ba nobi nái de cómot maze nobir koul ól, fel ól, ahadis ól asé, inor duara fáisala goijjé de óile, fáisala yián cúdu manúicor sámne mani loiye no, dile mani lowa foribó. ثم لا يجدوا في أنفسهم, ítarar dilor maze ki honó ekkán e befare kilakal no táka foribó, dil tong no ówa foribó. Hadisor hawala diyóre añáre thokaiyé de, noóile añí no maintam. Nauzubillah, endilla dilor maze no aní fara foribó. مما قضيت, honó yián fáisala goijjé yiánor duara dilor maze kuna kuñña nái, ibáttu 100% baáitte mani loiye, bútottu yó mani loiye de no foribó. ويسلموا تسليما, nobir fáisalar sámne nizoré nize ekdom hawala gorí diye de no foribó. Toi fakka imandar bonibo de. Endilla arek ayator maze, Suratul Ahzabor 36 nombor ayator maze asé, eke joldi hoi di, video lamba óile abar saite giye amikká lage. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. E ayator maze Allah pak subhanahu wa taala formadde, de honó uggwá mumin morotfua maiyafualla zeñtte Allah edde Allar Rosule honó ekkán hókum dibo, éçe ektiyar gorónor ba nizor ektiyar solonor honó gunjayes nái. ومن يعص الله ورسوله, honikka zodi nizor morzi solaiyé de óile, to Allah edde Allar Rosulor naformani goijjé de óile, فقد ضل ضلالا مبينا, manúic íba kúllam kúlla gumrahi, ekdom foriskar gumrahir maze. Arek ayator maze, zendilla niki Suratun Nuror 51 nombor ayator maze Allah pak subhanahu wa taala formaiye, إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله. Ade muminor hotá endilla ówa foribó, endilla, zeñtte ítarare hadisor torof ba Kuranor torof zodi dhaka zaile, tuáñrar dormiyanor maze ziyán giya óiye, zogora fosad óiye, ba duniyawi mamela asé, yián Kuran edde, Kitabullah edde, sunnote Rosul mutabek goró, en hoi zodi honikka dawot dedde óile, de ليحكم بينهم, ítarar dormiyanor maze fáisala goríbolla, ítarar hotá hondilla ówa foribó, أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. De, bas, Allah edde Allar Rosul hoiye mani loiyi, fúinni mani loiyi, Kuranot hoiye, bas, yián mutabek fáisala óibo, hadisot hoiye, ar honó hotá nái, yiáne mani loiyi. En hoi faron, yián muminor ki? Hotá. Ni muminor hotá óile endilla ówa foribó. Ar zin asé, Kuranor hotá thík asé, kintu ei e zomanar maze mani fare niki? En hoiyóre tessa hodin hoó diya, in muminor hotá no. وأولئك هم المفلحون, hode endilla honikka hoiye de óile, tóile manúic ine kamiyab. Oinno manúic no. Endilla hoi fare de manúic ítaraye kamiyab. Bukhari Shorifor ek rewayat, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu sabit asé. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة. Fura ummot, ummote Muhammadiya jonnotot zaibo, إلا من أبى. Har ze maincé inkar goijjé, yani nobir inkar goijjé, tóile manúic íba jonnotot zai no faribo. Sahaba keram ókkole fusár, قيل: ومن يأبى يا رسول الله, ya Rasulullah, onor moto manúicore, onor hotáre hone inkar gorit fare? من أطاعني دخل الجنة. Ze honikka zodi añáre etaat goijjé de óile, formanbordari goijjé de óile, hadise Rosulore mainné de óile, دخل الجنة, jonnotot dakhil óibo. ومن عصاني فقد أبى, hode honikka zodi añár naformani goijjé de óile, no mane de óile, ei manúic íba hode inkar goróinna, íba jonnotot zai no faribo. E hotáttu buzá gelo de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaat goron, Rosulor hotár samne fura duniyair hotáre sári don, ar Rosulor hotár samne surrender ói zon goi, yiánore mani lon, de yián dinor dui nomboror boro buniyadi hotá, kaida. Ze ze kaida ólor uore din kayem asé, ze ze thúni ólor uore din kayem asé, Ere bútore dusára thúni. Kiyá? Óde yián nobir hotár sámne fura duniyair hotáre sári don, yián kalimatu la ilaha illallah óde ek oñcó, ek hissár maána. Foóilar hissá óilde la ilaha illallah. Allah sára oinno honikka mabud nái. Yáni Allah bade oinno honikkar ebadot gorá no zaibo. Yián kalimar ek hissá. Yián ekkán kaida. Yáni Allah bade oinno honikkar ebadot gorá no zaibo, sóijda Allah bade oinno honikkare diya no zaibo, dua Allattú bade oinno honikkattú maga no zaibo, modot Allattú bade oinno honikkattú maga no zaibo. Dusára hissá óilde Muhammadur Rosulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam óilde íba Allar Rosul. Yián óilde kalmar dusára hissá, etolla hoóde yián dusára thúni, dusára foundation, dusára kaida. Yáni Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore Rosulullah de yián mani lon. Rosulullah mani zibáre Allaye fathá giyé nobi ólor hedayetolla buzái dibolla, nobi Kuranor tocririlla. Tóile Kuranor tocri zodi añí mainní de óile, tóile nobire nobi manilam, Muhammadore Rosul manilam. Ar zodi hádise Rosulor sámne añár dadar hotá, dadaye hoiyé de endilla, añár bafe hoitó ba dadaye hoitó, mozdur ólore ek sáñte ki no don, thiañ foicá no don, dile tuañgor ói zaibo, ítara háliya bínna ar hamot no aibo, endilla bout hotá hoiyé de manúic ólore fúinni, Allah maf gorouk tarare. To ba añár imamor raye beci bála, añí ki, añí done ki buzi, en hoiyóre zodi imamor háwala gorí don, imamor háwalar moidde nobir hotáre sári don, tóile kiyamotor din ki obosta óibo Allah zane. To yián no goron zane. Házaro imam aiyók goi, ítarar tawil bála bála zarrin kalimat, cónor ókkor di lekí raká foré de en kalima yó zodi, cóbdo yó zodi imam, sair imame hoiyé de óile, ba oinno alem ulamaye hoiyé de óile, inor honó etebar nái nobir hotár sámne. E hotá yián mani lowa foribó. Dinor ibá dui thúnir moidde uggúa thúni. Yián en ekkán jinis, hedayot edde kamiyabi ba fitnattu bason, jonnotot dahél onor yián bade oinno honó ekkán rasta nái. Sirif etaate Rosul, Rosul sallallahu alaihi wasallamor etaator dara óit fare de. Tóile e hádisottu ar tinnán faida buzá gelo de, ekkán óilo de nobir etaat goron, Rosulor etaat goron wajib, Rosulor hotáre duniyair hotár sámne ki gorá foribó? Ze honó uggúa bocóror insánor hotár sámne mukaddam gorá foribó, torojji diya foribó, pradánno diya foribó. Dui nomboror moidde etaate Rosul yián jonnotot dahél óibolla ekkán sobob. Tin nomboror moidde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor naformani goron, mukhalefot goron, nobir hotár mukhalef goron, yián fitnar moidde de, azabor moidde wakiya onor ekkán sobob bonit fare. Duniyait de ahérator moidde fitnar moidde mubtala óit faro, nobir hotá sári dile, mukhalefot goille, to omainno goille, ba ahérator moidde azabor sommukin ówa forit fare. Tóile Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore nobir hotáre, duniyair ze honikkar hotár uore mukaddam goríbolla, pradánno dibolla, age rakíbolla, ar nobir etaat goríbolla toufik douk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Video bála laile ar zon foijjonto share gorí diban, foóñsai diban, subscribe goríban. Take taawun alal birri wat taqwa, Allah tuáñr dara, tuáñr uggúa subscribe or dara zodi ki óiye de channel ibá salu óiye de óile, tóile bála haz goríbar toufik óibo, ziyánor azibon sóob faiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.